күйеуің ауырғанда. Ойбай, жаным-ай, жаным-ай, жаным-ай. Мүмкін осы ауыр болып тұрғанымды айтып жатырмын саған. Яғни сол күні дайын болма, алып кетейік. Қанша тоқты маған не жазып берген еді. Абель не пьете? Абель не пьете? Ашайын, қайнап тұрма тағы. Іштеп маған көп шай, іштеп көп су, іштеп. Компот қайнап бар ма, компот? Кинода әрін шығады, орам жақ деп маған. Үйді адресімді қатын. Ал әйелің ауырғанда? Үй жиналда, кір жолында, қайнап тұр. Ой, шаш үйдеді ұмыт кетті ма? Температура түсіп қалған ба? Басым ауырғанда қойып қапты.